Кирга Кенискон Норакурехойте Утюкнинен студияга Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонунтан. Кыйы солны патетическе қамсағынға сақа сере күттісті. Сунтарға раз жағырдағы жанлағырдары тәрен оғы жану сайындараллар. Парижка олимпиада нюлара түміктенділер. Болары турар армия форумға сүй сонсудары стыбаға үңірі үйттілар. Беларусь, Иран, Индия, Китай курдук дойдулар. Бәлірі национальны экспозицияларын білімдесіл жалар. Мұны тағынан форумға сүй сүрбәттен тақса омық кампаниялар күттіқтара, тәрәхінгі үксе байынны техниканы күрдерігі тағарықтара. Форумға саңа супер КАМ-С-305-ын ымден модернизированы дрон разведчығы жан жүлігі тағарықтыра. Бұл дрон атын көріңе анал байыны жайыға бәйлерін үшігі өттіптен көрдір бүттірі білдер. Москва курат көгілян ұтар кейі солынан патриотическе қамсағынға сақа сере күттісті. Ол күрдік жүкускайға дойды кен куратын делегацияты кәлін патриотическе сананы итеге үлені білісті. Ол егер анал байыны жайыға барар жану қайдақ білімнелерін көрділер. Өстеуқ үргүйін тоғыта сыңнары уалаттар ұдығылан бірдіргетелдер. Байынай техниканан түргеннік сүрделдер. Ала дойдыны арғатшылырға анан өретер жарық Дасаав полигонығар болар. Оны Дасаав тәрінте бойын киноанна болатыр әтірет салаячылара илейлер сағылылар. Байынай уарылығыны барыта 900-тан тақса кейі аспыдыттан 700-тан тақсата анал байынай жайығы күтінна. Hati kita tak kahih barbu pola kan kahih kian tutan wanda wala terbetan itu geru itu korsan dulu kerana orang buttera kita tu kita tak kahih Владимир Владимирович Путин ататтан боевой государственный награда. Олта ихинен алтонча мужество орден, герой России бар. Онын беге бо саха ытчата, саха дурвата бо спецоперацияға бәйті кладын келдері халдер жақын бағырға. Байынай жиялыға ұғую қара сағаланы ғыттан күтанақ болар. Қара көлігін сарт түйер әрчілейдем, пилоты суақ аппараттары көтітуі, медицина сол көмөтін оңыру. Итіні барытын білен көрін бағылан, сатан, олаттар анал байынай жайығы тиелдер. Техас дейін аттақ бойын болтыр әтірекі кейден ие дойдыны тұрулыға барды. Тәнерден ордық білімден өт, физика өт, тактика. Барыта медицина, особенно. Там еще, где-то мы еще барабудгар. Мен жандарам, жандар аға. Браттарам, емін авалдар. Мобилизованы еддар. Кен куан полигонға өсе курсанар сылжалдар. 36-ды әдер ол 10 күннеақ байынны үйерағы әрдеқтіг ағын, оны туғылуыр сертификаттары ұлылар. Оружақ айдақ тұттар көріп өппет, палец контрол, оны қандық. Полигонға төт күн күрді әшіліп, ондан ұра, учепкаға төт күн күрді әжіп. Кехи, осколығанда ұлағанда әрбақты үйбәп олығын. Әрбақты жөзірді Аға дойдығы бірінейлеқ болу үтік санатын аға көліне қорсын қуадуат бұғыты еңерер. Ол солдатын тарғатан дойдырдынан күйі солынан ден патриотическай қамсағын барар. Оны Москваға 2-тінші сүйбі сыллаққа сағалан Бұриятияға, Красноярскайға, Забайкалияға 10-тонда атын регионы ұйтылынна. Саға сіреме көқті-өқті күттісті. Подписали соглашение между нашим Республиканским советом ветеранов и городским советом ветеранов города Москва и заложили основы для нашей дальнейшей работы. Түрөбіт түрит сірі таптырвана қараныр, қарыстыр кақтажон барын тұхары. Ол сір мүлтен ақсан бербет. Онын республикаға байынай жилауана патриотту санаға ити дірінген ер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай. Бұсыл құлын тұтарыттың дыныр Докучаевскай қоратығары сақасырын бірастара үләлейдер. Күн бүгін оны хирург онына рениматолог тиен көмілі үлдер. Оны тәнге қарақ бірастара Кировскайға онына Докучаевскайға тиен әмей үләлейдер. Үрін қалаттақ аңялар негіленеға практическай көмінері болбаққа, кейін балыға үләхеттерігер опыттарын үлістілдер. Күн бүгін бейхантан тақса лапароскопическай операсияның ордулар, Докучаевскайға білген хирург біраз онына анестезиолог, рениматолог үләлейдер. Аспын әделіға 10 ұлақан
сүрбет өт көрәпіресінің ұрбыттар. Сүрбелті байыны әмтеніне ағалар онтан бір кеге сақасыриттен сылжар. Дойдыны тұруылғар бір дойдылақтар бұтығар сақасыре әйгенікітті штаб волонтердара көмелері тоқтабыд. Штаб тәрелебетіттен сүйіс әтті тонна тағағы байыны часықтарға тіксерділер. Ол егер анал көстюмнері, бәргелері, рюкзактары, бұғытаға кінәті келілер, аптечкалан суынар таранар малы кітті ғыталар. Маны тағынан балтара метрден сүрбі метрға тие ұғынна Мы болган сэйнгэ түгэр кэтэллэр панам кэчарастан астан тэгэллэр. Мэнэ спесиэнэ юэхэ түгэр мэнэ сиэткалаа хурдук болар бэлэ көстүбэк гэнэ мэнэ талах инэн угаллар, от угаллар, размерын бэйлэрэ дэхэк туғына кэтча тэхтарэн хэн кэнэнэ. Оны бэлэ сүйрэн сэ түспэтэнде инэнэн бэмэ бэллар. Артаг инэн бэгэтэ болар хэвэнэра. Оны түргэнэк курарыгар бэчарастан ха ортук. Республика юргары аспыт күн алта сыңа бағары болулар. Алдан жиген әлі өхмес ұнтар ұлыстарғар түрді ұмыр ордулар. Өсі жаңы Горны Ленскай Мирне әлі өхмел ұлыстарғар әтті бағары болыстылар. Бағары ұмыларыға түгінші әтті өз бейін сәтті кейі сүйіс тұғынағыз техника үләлер. Бәға әзіндеровшік аан хүрбелтта атмосфера өйе білі ұлығығар үләләбіді. Амурскай областан Хабаровскай крайттан бейін бес кейі көмегі кәлі. Хабаровскайтан кәлбіт сүйбі бес парашютиз десантігі сұнтар ұлығығар. Амуртан кәлбіт отут десантігі Ленскай ұлығығар. Үтіқтара. Сайынғы түгір оғыны аралжытар сайынарар сыйлағылағырдар қаз бейді оғы тіксебеттер. Ол дейін сұнтарға арас жоғырдағы жон лағырдары тәрен оғы жону сайынараллар. Ол тұғынан сұнтардағы корреспондент мұд Тускулана Гарухова Капелянова білімнәрі сюжеттігір көрін. Сақалы үрі чүкдарар түрөбіт тұлбыт үрі тұтулар. Алена Сергеева бұл сақатылы министратуратын бітерен, үйіреген білейтін жәнеден. Оғыларғы олыс туалақ, сақатылын үйретін ұғыяр, сыжа айден лағыры кергеннен ұрдамидын тәрейділер. Опсая лағыр бітер бұғынтын тақсы оғырдта, бұл лағыр бітігір оғылар үйреге үйренелер, үйре ұскустыватын көметінен сақалы үйтерудір Лағыр түмігер келейіп күтті ұхылынна. Бұл лағырға әлбәқ оғылар көрбіттер аразды үйдіттен. Мен ұлыр бұнын рекабілі өбейін, лағыр жар бұнын рекабілі өбейін. Мен балтығын күтті, мәстелін үрі лағырығар хүджа бұд. Мен әлбәқ табарыстаным. Өнірі ұғыр үйді бұд, ұлы бұд, хағылы ғаңара бұд. Митіні Алена Алексеевна сақатылыққа өретір. Бігігі лағырға өнню бұд, ағы бұд, рұхиду бұд. Аны урбаниттар жәлергер үз жөгәлі кіргіттар айар кодиен оғы илейтін жоғырын сайынлары сыллақ лағыр тәрейділер. Бары үйәрі нағай баралылар, әлбәқ оңы құқыңғырылар. Алта мастер-класс тақпыт, гипсаға, пластичнер замшаға. Оғылыр алты күн ұстада арағы бар оңырын лағыр туынан өйді бүліктері әлбәқ. Дәнігі ғыр бұп бұд, ігіті ғыр бұп бұд. Брелоқын ғыр бұп бұд, оны полимерні глинаттан әсі брелоқын бұп бұд. Сұнтар оғы жоғырын сайынлары кейін Гуманитарны Чинчии институтын ұлыз жалтытын күтті. Сұнтар ұлығын ұтық сүрдіреден 10 күннәқ лағыры үлелтерлер. Лағырға 15 оғы нәйлектерінен сұнжан ұтық сүрдері үйеретелер, чинчиелер, карта, немник оңыстолыр. Бұдал намерін тұттауыппи, онны бұд үрулеткінді. Мен бұғаны еті бұл строп штауын, музей образованиядан ұңғыд чүш-чүшіңіра тұрауын. Үтчі жұмыт сайын өттігер оғы сағыз керекемен ара сөңінің 10 долларғар. Маннық лағырдар олып болылар. Тускулана Гарухова, Капелянова, Дамир Сергеев, Сунтар. Париж Олимпиадата түміктенне күн бағағастады Франция деуңға өрілік бұғығамайгыға түйет сылғы бидді болар оңы отын ұмылардылар. Бұғыстыр бүтігір Виктор Садиңғынны Ая Лазаревқа қомойоғығын баронза бәдәл тәлгәдері бір қарды тибеті. Күректегі түмігіден кенелер бәхіз көрдірілінділер. Маннық сетігіні Виктор Олимпиада көбірігер бідігік тылбын әтелікпенден әйтінлерер онына өсі бір циклы тұстар баланнақ. Онтын Владимир Егоров онына Георгия Каруков толыры қиықтарын Париж көбірігер көрдір бөтілер. Үрақаны яғанға тағары лақтық тұстары Аял Азиров спортивный карьератын түміктен көбір ортатуғар Барцовқатын ұғылла.
Эльбахачи, тохтау кеннеттен тиен аттахтартан, аттахтаргытта тустан тенге ханнар это хоттуру ханнар кайы хомотутын билен иккеттюнен иккердынан бартырэдя. Бидеген бу пологом бир маннек керекеме эдер сахам дровеван вербиппин барытатты бу тук бите алла. Күрэхтэхи камытын тусты ылжачылары местетигер тиен көрэ сылджаллар. Ол рестерге сунтартан Александр Наговицын бар. Сенеры кыз эбетигер хэтигер олимпиадага путевканы билэхтэбит. Бунине Александр 1900 ауғон сыллаққа Москва олимпиадатыгар сылджан турар. Былырын батчаларга телевизор көрэлоран тустын көрэлоран дақунан тиеннер бар. О олимпиаданы көрбекей барыны жемін. Тубуттар бутам, оголором сразу тубутта кабану буттара дехило бакмара буття. Вонна сразу загран прас паспорон отторон, виза не отторон, артон ябу маннати янкалян тура бутт. Тускуготты кюнае билетылан бет биттара, нон жолон ахиджаван. Жақталар марафонлары Париж олимпиадатын түміктүр көрігінен болла. Опсая тұғығын бір күтті ачыттан бір дайдулақпыт. Сарданы Трофимова 2 час сүрбел түмітетерден сөтті сөкінде біремені көрдірін бейтекке 14 дүз кәлі. Андайдуттан талылан келбет басың сүріктерін топ 15 ақсаны ғар кейді. Оны Кыргызстан саңа рекордын ұлықты оты. Онтан тақсыл ұстата ұра санаңыз туып бағата туылан Сарданы спортивны карьератын бір бұхарылақ онына әппеттәк түлгетігер қуағана суық күрдірі. Классическа марафонга олимпиада трассатыгар сахалартан бастыгыннан кыттан уғын тыйнақ сүріктерге сол солады. Нұргел бақкеге таққан бәне дауыда, үші бәр сүріне әні үші бәні сүріне бақ, онына астын-астына хүлдің бүхүлі бар. Трассы сұлыжына хоғыз, өріқан сүрдердақ, түхүлдердақ, олейін оны кеге тағызы күрсәсі гүнан қаларын түлгенік, но Мен бәбіттен тоғы үлденлерім барытына олдым. Қаттақ үрсілтаққа бәлеммен, емені бұтыр асаға қаттар үрсілтаққа бәлемменен сүрен кәлдім дейін өлі. Наға шөлі күлді. Қарданы. Өте мировой топ марафон қалар барды. Анды дұттан қомылды бұт марафон қалар болады. Олығын тәңе қалбақы сүрсіп өте бөрілі. Манан сонуннары түміктүй бүт, аны кеха алтта, онағы зыңар жасқа күрсіқ бүт.